Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ochor di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. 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 Tur hende ku ta bai skucha nos awor aki, bonochi. Nos ta splika ku, nos a splika kaba ku nos no ta bai tabata presente siman pasá den programa debí na luto. Awe nos t'ei, anto nos ta yama tur hende bon biní. Esnan ku tin pregunta pa hasi, tin vários pregunta ku nan a hasi kaba, semper nan por hasié riba WhatsApp. 5 6 8 11 20, anto nos lo kontestá. Promé ku nos start e programa su kontenido, nos ta bai over na e kasnan komersial ku ta hasi e programa posibel. Ria's Clothing Boutique riba Cas Coraweg 69. Bo ta buskando un paña 4 XL òf size small òf un paña ku ta fit bo bunita? Pasa na Amarilla's Clothing Boutique riba Cas Coraweg. Pañanan ku imprentanan di Afrika di tur size. Bo ta kordialmente invitá pa pasa na Amarilla's Clothing Boutique Shop riba Cas Coraweg 69 ku number di telefòn 697 66 69. Abrí di djamars pa djasabra di dies or di minta te ku seis or di atardi i djadumingu i djaluna nos ta será. Amarilla's Clothing Boutique Shop riba Cascoraweg 69. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo cas ta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo duchi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Sí, nos ta ei bek, anto nos ta bai start mesora ku duna informashon. Ta asina ku manera mas splika kaba di e kaso di kasnan di pueblo kontra gobièrnu lo sirbi den sala di korte dje sinku di desèmber próksimo debí ku e partidonan Pais Kòrsou i Fundashon Kas Popular i minister di VVRP a pidi plaso, anto ora Iwes a concede nan e plaso, anto nos a e caso a bay te dia diesinku di december proximo pa dos or di atardi. Esnan cu ta interesa semper pa wak e caso djacerca por ta den e sala presente. Mi ke splika tambe ku tin desaroyonan rondó di kasnan di pueblo kaminda semper nos ta tene reunion, anto den e kaso aki nos ta bai hasi un apelashon di un reunion, un yamada pa bini na un reunion hopi urgente pasobra tin desaroyonan ku nos mester papia ampliamente den un sala di reunion, anto pa e desishon kai a base di e presentenan. Kon nos ta bai sigui i di ki forma nos ta bai sigui ku tur e lokenan ku nos ta hasiendo, entre otro den korte tokante kasnan di pueblo. Dus ke men keda pendiente pa e yamada. Mi ta spera ku e hendenan ku ta hopi interesá, nos ta nota tur dia di nobo, nan no desha, anto pa nan por sòru pa nan ta den sala di reunion. Pa asina nan por tende e desaroyonan, anto pa asina nan por opiná tambe. E yamada ta bai pa tur hende ku ta biba den un kas di pueblo, pero prinsipalmente tambe pa esnan ku a aportá ku nan sinkuenta florin pa nan por a haña pa bin haña un pa nan por bin haña un veredikto pa sa kon ta pará ku kompra i benta di nan kasnan di pueblo. Ke men esei ta e. Noticia cu nos tin pa duna rondó di casnan di pueblo, anto ora ta mas avansa cu nos tin e sala y e fecha y e horario, mesora nos ta convoca e reunion y nos lo pone e pueblo na altura di e reunion y nos ta spera cu e hendenan cu tin cu ta hopi interesa pa nan por yega pa asina nos por atende e casonan djacerca. Nos di dos topico ta Pais Corsou. Otro mañan, djabièrnè awor, ta bai kumpli netamente diesinku aña ku pais Kòrsou a nase. Nos pais ta relativamente yòn, anto nos no por kompar'é ku paisnan ku ta vèrsá den mundu, entre otro manera hopi bia bo ta tende nan bisa na Hulanda ta tal kos, etsetera, etsetera. Pero Hulanda ta un pais super desaroyá ku a tuma su tempu pa nan por a krese nan nashon anto pa nan por tin éksito den nan forma di proseder anto den nan forma di sirbi nan paisanonan di nan pais. Anto si tin un kos ku kisas nos mester por tuma over fei di poblashon di Hulanda ta ku nan ta un poblashon semper krítiko, nan no ta un poblashon sumiso, nan no ta fásil i nan ta sali pa nan derechi i nan ta vosiferá ora un kos no ta korekto. Anto por ta esei mester bini mas fuerte riba nos pais Kòrsou, pero siempre i kuando si nos mester por separá e kosnan si, pasobra si un hende ku no ta bo hende favorito anto e ta papia un kos ku ta Konsiente, un kos ku ta bon, esei ta nifiká ku nos komo pueblo, maske e no ta bo faborito, bo tin ku apoyá un persona asina, pasobra ta ku e tipo di avansenan ei so e pais por krese i avansá. Anto si bo ta sostené un hende mes, esei ta derecho di tur hende, semper tur hende tin un faborito òf ta un nan tin un hende ku nan ta bisa, Mi ta preferá bai, manera ta bisa den bon papiamentu, laman ke esei. Nos no tin problema ke esei, pero solamente semper i kuando si un kos ta kos malu, ke no ta defendibel, bo no por defendé. Pasobra ora bo defendé, esei ta nifiká ku abo ku ta e propio defensor ta bai atras, anto e hende ku bo ta defendé siegamente, en bes di bo trese felisidat den su bida, bo ta rank'é e tambe bai abou kuné. Dus nos mester bira kuminsá bira mas konsiente, separá e kosnan ku ta bon i malu fo'i otro, anto asina pa nos por krese nos nashon na un futuro próspero. Mi ta bai tira un bista riba kon nos pais a nase. Nos pais a nase na dies dies. Si tabata normalmente, awor aki nos lo mester tabata tin kuater gabinete, pasobra kada. Kada kuater añ lo mester tin un gabinete. Anto nos tin na tur awor aki nos tin nos tabata nos tin diesun gabinete tras di lomba en bes di kuater. Esei ta nifiká ku bo tin shete gabinete èkstra, esei ta nifiká ku bo tin shete gastu adishonal èkstra, pasobra kada be ku bo tin elekshon e ta kosta bo sèn. Kada be ku bin hende na bordo tin un par ta pará ei ku ta kobra via overbrugging. Ora nos la bisa ta traha na un un kaminda anto bo pèrdè trabou, bo a pèrdè trabou. Bo ta haña por ta e sisantia ku bo tin, si bo ta den un seguro serka nan bo ta haña esei tambe pagá, pero mas nada. Anto si bo ta kai bou di kobransa di AOV bo ta kobra. Anto solamente si bo no tin nada di entrada por ta bo por bini remarke tambe pa bo haña un onderstand. Of bo tin ku bai buska un trabou, anto manera a sosode ku hopi di nos suidadanianan ta hendenan, hende grandi ku bo ta mira nan laat anochi, mardugá ta kue un job, anto e job ta un job di bewaker por ehèmpel, anto e job ta un job hopi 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 peligroso di mia na hopi okashon. Dus. E kos no a bai, el a start, pero e no a bai bon. Pasobra si bo ta tin ku tin kuater gabinete tras di lomba, anto bo tin diesun, ke men bo tin shete gabinete di mas, anto ta konosí ku ora un gabinete sinta, e ta sinta ku tur su elenkonan ku ta traha rondó di dje, anto tur e hendenan ei ta kosta hopi sèn, pasobra nan ta sir, nan ta traha pa un trabou responsabel i nan tin ku wòrdu pagá bon, anto tur e ministernan ku ta sinta ei tambe, Ora nan baha, nan tambe ta keda haña un suma pa ku ta un diferensia di loke nan tin kaba pa asina e nan kubri e sobrá añanan ku nan a baha muchu trempan. Anto esei ta konta pa miembronan di Staten tambe. Ke men pa loke ta esei nos ta den default pasobra nos a pèrdè hopi sèn. Shete gabinete no ta wega, ta hopi sèn, pasobra e shete gabinete tin hende ku ta traha rondó di nan, ku ta mas o ménos kada gabinete tin shen i dies hende ku ta traha di un forma direkto òf indirekto huntu ku nan. Dus esei ta un kos ku no a bai bon. Nos ta menshoná e gabinetenan ta bon pa semper nos keda bai bèk den historia pa bo komprondé ken tabata te i ken no tabata te. Anto manera mi ta splika semper, No mester benta falta, esun bo ta tei, anto awor ma mi tei, anto ta abo ta ki. No, fe ora tur hende bai elekshon, nan ta hasi e promesa ku nan ta bai sirbi pais. Anto sirbi pais ke men di gobernashon ta kontinuashon, anto kontinuashon ta e kos ku no tabata korekto den bo konsepto, bo tin ku bin ku un konsepto nobo, drech'é, anto ora bo drech'é bo ta bisa asina e ta. Anto laga e pueblo mes haña oportunidat p'e bai bek kiko e tabata tin, anto e mes ta kompará, anto si e tin ku honrá bo, e ta honrá bo tambe. Ban pa avanse, mi ta pidi bosnan ban pa avanse, ban krese Kòrsou. Kòrsou tin hendenan kuerdo, nos ta hendenan ku si bo kompará ku hendenan di mundu, nos ta un un. Pais kaminda nos pueblo ta hopi síviko kompará ku otro nashonnan ku ta sali kaya bai ku nan panchi pa enfrentá gobièrnu etsetera. Nos mester por enfrentá gobièrnu pero nos ta hasié na nivel ku kontenido i na haga nan sa ku nos tin. E djesun gabinetenan ku tabata tin, e promé gabinete ta gabinete Gerrit Schotte, e tabata. Lider politico di e partido MFK, e ta te nos prome premier di pais. El a sinta solamente dos aña, despues a bini gabinete Betrian, cu no ta tin partido, a base di problematicanan cu nan a trece dilanti tocante gabinete Schotte, e ora a bin gabinete Betrian, cu no ta tin partido, e ta un gabinete transitorio, pa traha oportunidat pa bini un gabinete ku nos ta yama un zakenkabinet ku ta e presidente ei tabata señor Daniel Hodge ku a bira e premier e tempu ei. Despues a bini gabinete Ivar Asjes ku a sirbi Pueblo Soberano. Despues a bini Bernard Whiteman. Tambe ku a sirbi Pueblo Soberano e tabata Minister President un na un okashon, dus e tabata Gabinete Bernard Whiteman un, ta tin Gabinete Bernard Whiteman dos, di Pueblo Soberano, despues ta tin Hensley Koeiman, despues di Hensley Koeiman ku ta un temporada masha korto el a sinta komo Minister President, a bini Minister President Pisas ku ta Pisas unu. Despues a bin Minister President Rhuggenaath di par. Despues a bin Pisas dos, Pisas tres. Nos ta ban bek un ratu, e ora ei nos ta bisa gabinete, e promé gabinete tabata Schotte, ta MFK, ta un bia. Despues nos ta tin Pisas unu, ta dos bia. Nos tin Pisas dos, ta di tres bia, anto nos tin Pisas kuater. Ke men total e e partido MFK a haña kuater tanda pa sirbi pais. Gabinete Beitrian a sinta masha korto, Gabinete Daniel Hodge tambe a sinta masha korto, despues a sigui Gabinete Ivar Asjes, Bernard Whiteman na un okashon i dos i despues di dos okashon ke men Pueblo Soberano a sirbi Kòrsou komo tres be ku un minister president, Partido man, Hensley Koeiman a sinta nèt un par di luna. Anto despues su gabinete a kai, anto despues a bin Rhuggenaath di par, despues di Rhuggenaath di par a bini e Pisas dos ku Pisas tres. Esei ta gewoon pa tur hende por por bai bek kiko nos gobernashon a kome di bebe durante e diesinku añanan ei. Nos no ta bai den e kontenido pasobra lo ta muchu tiki tempu pa nos bai den dje, anto e kontenido ta unu amplio. Pero ta djis pa nos refreská ku nos ta bai selebrá òf nos ta bai konmemorá e echo ku diesinku aña pasá nos a lanta nos pais nobo. Ami ta enkurashá semper tur hende pa nan keda krítiko. Anto pa nan realisá ku diesinku aña un pais ta hopi yòn, ku bo por ferwagt ku e pais ei mester tin tur kos komo si fuera un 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 na nivel di eksperto, ke mester na un nivel sumamente haltu. Nos nos mester krese na e nivel ei sí, pero e ta tuma su tempu, anto e ta un. Periodo ku nos tin transitorio ku nos tin ku pasa den di hopi kurashi anto pa por enfrenta loke no ta korekto riba pais anto pa drecha nan mas lie posibel. Awor aki un dje asuntunan ku hopi nos ta haña komo mensahe riba nos sistema ku nos ta komunika ku nos hendenan, hopi hende ta pidi òf puntra Ki influencia nan por haci pa e indexacion cu nan ta wardando pa años riba dje pa e por tuma lugar? Esey ta un decision di gobierno. Un cos ta sigur cu e indexacion ey ta bay tuma lugar pasobra e ta un ley anto e ta un cos cu mester a tuma lugar basta tempo caba. Dus mi ta kere cu lo e no bay dura masha mas pero solamente e AOV cu tur hende ta aspira pa subi esey. Lo mester bin un diskushon riba dje, anto e diskushon prinsipal ku nan ta focus pa bin kuné ta ku ta ken ta bina remarke paña e subida ei. Nos ta keda en espera di e informashonnan ei, asina nan t'ei, nos lo komuniká nan tur ku nos pueblo ku ta skucha nos, pasobra ta un kos ku ta interesá hopi hende i manera tur hende ta mira Kòrsou ta enbehesé. Kòrsou ta birando grandi, anto den e hendenan ku ta birando grandi tin hopi hende ku tin nesesidat di por biba un manera mas amplio, manera e desaroyo den pais Kòrsou ta tuma lugá, ku supermerkadonan ku ta sumamente karu, bo kosto di bida en general ta sumamente karu. Anto entre otro awa, koriente etc. Anto a yega ora pa e hendenan ei tambe haña un alivio pa nan por biba na un manera na nivel mas na drechi. Pesnan ku hasi e pregunta ku ta diferente hende ku nan ta konfrontá ku Aqualectra ta bini nan kas Of ta manda un tarheta pa nan bisando ku nan a hòrta koriente. Anto e hendenan su meter ta pafó, ke men parti di kaya, anto sin un prueba ku ta bisa ku nan a hòrta koriente i no sin un splikashon korekto, vasto, nan ta eksigí di e hendenan si bo no trese 5000 eldu pa mi, esei ta nifiká ku bo koriente keda será. Nos no ta bai duna informashon awor aki, pero simplemente nos ta bisa. ku ora e hendenan a puntra nos, nos a start ku un investigashon riba e tereno ei, anto asina nos tin un investigashon konkreto ku nos por defendé, anto e ora nos ta bin ku esei dilanti. Un kos ta sigur sí, ku un abogado a splika nos i ku nos tambe ta para ariba, ku un hende no por tilda bo si e no tin un prueba palpabel, anto un hende no por kobra bo un but tan amplio asina, anto bisa bo si bo no bin paga tur, e no ta habri koriente, ta habri awa, mester tin un kaminda pa kana, entre otro mi ta kere ku mester por bai Defensor di Pueblo, anto si bo ta un hende kritiko, mi ta bisa tur hende den sirkumstansianan asina bo no por paga un abogado, bo tin ku bai na SOAW, na Ban Bario bek, Splika ki ta pasa bo, anto pidi pa bo haña un abogado pro deo, ta un abogado ku gobièrnu mes ta paga pa defendé bo den un kousa asina. Pasobra tin dos hende ku a splika mi, nan a tuma e debe ei riba nan, nan a bai fia sèn pa paga, anto nan terwèl nan ta tin un regeling kaba, anto nan ta biba hopi malu pasobra e sèn ku nan ta gana ta Un tiki mas tantu ku e sueldo mínimo, anto nan ta sinti ku nan a wòrdu husgá pa un kos ku nan no a hasi. Dus keda pendiente, nos ta bezig ku e investigashon, anto nos tin ku duna tur dos banda un fair chance pa nos por trese e kosnan na un manera balansá i korekto. Hè, por fin nos a bai over na nos invitado. Awe nos tin un invitado pasobra awe Nos ta bai papia pa ku un persona ku ta hopi ligá ku deporte, anto nos meta den e kòmbersashon aki ta pa hasa e e nashon, nation building, pasobra otro mañan dies dies tin un wenga kandente pais pais Kòrsou su selekshon ta bai hunga kontra Jamaica, anto Nos tin noticia hopi bunita, pasobra karchinan ta uitverkocht, stadion ta blauw blauw, aki den tambe ta blauw, pasobra nos invitado ta tur na blauw. Anto nos ta bisa esnan ku no haña karchi, no desha, forma bo grupo den bario, pinta bo kaminda, bo saka bo banderanan, sinta huntu, aplaudí, manda e rosea Bunita pa nos hendenan comprende cu ta goleada nos ta busca pa nos por yega mundial. Anto ta p'esey awe nos invitado ta señor Henry Caldera, ta un persona cu ora bo siguié djacerca e ta domina henter e proyeccion rondó di futbol na mil maravillas, e ta dirigente deportivo di futbol Inter Willemstad, anto nos ta laga e mes conta bo su historia y tur loke ta rondó di dje. Señor Caldera, Henry Caldera, bon bini den programa, microfono ta di bo. Danki, felis nochi señora, felis nochi na e oyente tambe. Bon, en berdad, manera bo ta Celania, mi nomber ta Henry Caldera, mi ta un trayectoria hopi largo pa loke ta entrenador, director tecnico di futbol. Mi a hunga futbol tambe den pasado na mucha, despues djey mi a bay studia en berdad na Hulanda, aya tambe mi a sigui hunga bala, anto einan mi a cuminsa mesora tambe na cu asuntonan di entrenamento, cuminsa train mucha ayanan, mi a regresa Curaçao bek, mi a bira entrenador di Holland, mi a titula campeon, despues djey mi a pasa diferente team, SWT, Undeba, Seatalk, Vesta, awor ki Interwelstad. Na tur eigenlijk mi tin kuater kampeonato ku komo kampeon na na Kòrsou. Mi a train diferente selekshon tambe, mi a sali ku diferente selekshon, entre otro na sigur na 2004 nos a bai Trinidad, tambe hungando e Campeonato cualificacion pa mundial e tempo e contra di Trinidad y Trinidad e mes hungador cu despues a clasifica pa mundial na Italia su mi ta corda nan a clasifica pero in geval nos a perde tempo y sin como nada ya nos a bini na empata uno uno pasobra nos ta conoci cu e Trinidad y nos a enfrenta atrobe djamars aki. Bo bisa mas o menos, pa no bai mucho largo, esey mas o menos ta eigenlijk pa futbolisticamente mi trayectoria como como entrenador futbol. Den bida normal mi ta awor mi ta pensionado, mi a traha te cu aña pasa 30 aña na SCB, pero awor nos ta disfruta di nos pension. Anto mi tin mas tempu tambe den e futbòl, dus nos hòbi a bira mas o ménos nos kos di hasi inter dia den momento aki, loke ta hopi dushi te ainda. Esei ta pa introdukshon di Henry Caldera, awor aki e ta dirigente deportivo di futbòl Inter Willemstad. Korekto. Anto ta bon pa bo tira un tiki lus ki ta Inter Willemstad, ki edat e muchanan tin, Den kua liga bo ta partisipá ku nan, etsetera. Bon, Inter Willemstad a ta hungando promé divishon, nos divishon máksimo di futbòl. Eigenlijk ta a kuminsá, bo bisa tres aña pasá nos a promé bia ku nos a kuminsá ku ekipo, pero manera ta esun un poko seka ta na altura, futbòl a paralisá sigur un tres aña largu kaba ku no ta tin futbòl kampeonato lokal anto. Anto ya nos keda entrená, anto awoki tin lus atrobe ku kos ta bai kuminsá. Di diesnuebe próksimo e kampeonato ta bai ta bai start atrobe kampeonato nashonal pasobra nos tin un problema ku nos tin un selekshon nashonal ta hunga bala nos ta hunga prof di Hulanda hunga bala pero lokalmente nos no tin futbòl barato kaba ku tantu senior komo hubenil anto nos bai pick up eseinan bek atrobe pa komo mi ta awoki ya mi tin mas tempu mi ta den jeugd kuminsá mi komishon hubenil pa loke ta futbòl di FK. Kaminda mi ta bai yuda pa mas pa desaroyo di futbòl hubenil tambe, ta nifiká ku Willemstad mesun ku masha hopi otro organisashonnan tin e liganan di for di ariba te bin abou di e muchanan kuminsá for di un nuebe, un nuebe ta bou di nuebe aña, pero un mucha di sinku aña kaba por kuminsá partisipá den e kampeonato un nuebe, asina ta kanda bin ariba tin un nuebe, un diesun, un diestres, un diesinku, un diesshete, Na un 20 ora ya nan a bira mas mayor kaba mas madurá ku nan por kuminsá partisipá den torneonan pa senior ku tambe den sierto selekshonnan tambe hungadónan e mihó hungadónan por partisipá. Esei mas o ménos nos ta tratando pasobra na e momento ku nos tin hopi hungadó nos wak bon praktikamente tur hungadó di nos selekshon nashonal ta representá nos den e momento ku ta hungadónan ku a nanse na Hulanda di mayornan yu di Kòrsou, pero sakando es un hungadó chòn afó ku toevallig no ta konosé hopi pasobra mi ta leshoná, pero esei ta un hungadó ku mi ta mira for chikí mi runga bala akinan, anto for yu su batu hóben el a bai Hulanda si den Feyenoord despues dje el a pasa pa Manchester United, asina e ta ke ta bai dongando na na Inglatera, pero ta un muestra si ku Nos tin talento, anto si nos hinka bon energia den nan, nos paña hungadónan tambe ku a nase lokalmente ku por bai afó bai sigui desaroyando ku nos tur haña hungadónan ku tòg ku no tur ku a nase na Hulanda, pasobra mi ta kere hungadó ku a nase aki kisas e kurason ta bati pa e pais un poko mas tantu, pasobra ku un ku a nase na Hulanda, si un ku nase na Hulanda si ta un gai hopi talentoso, hopi bia e ta studia bin hunga pa Kòrsou. Of bo ka por Hulanda. Se nos tin hopi dje hungadónan ku ora nan ta den gran forma nan tòg nan ta nan ta duda ainda pasobra no wak wak e kos ta profeshonal ta anto ta wega di sèn hopi hopi hende ta bisa ai no ta e muchanan ei ta no kis pa Kòrsou pasobra yu Kòrsou nan ta etsetera pero e kos ei ta ber ku sèn anto e gana tur tin zaakwaarnemer ku tin wak nan futuro pa nan na momento ku un hungadó asina ei a resultá ku un kos a pas'é un aksidente un insidente ke no por hunga bala mas. Ñu hende bira wak e. Ta nifiká ku nan mes tin wak pa nan mes, anto e bia un dona ei enbèrdat ta wak tòg ku nan futuro si nan bai un selekshon di Hulanda e portanan mas grandi ta abri pa nan, anto ku un pais chikitu, nos ta keda un pais chikitu, anto ku enbèrdat bo tin un poko limitashonnan, pero nos ta kontentu ku na final tòg hopi dje un dona ei tòg a disi awoki ku nos ta yorando basta rato pa e hunga pa nos. Ku nan a yega serka nos i nos ta mas konvensí ku nos oportunidat ta muchu mas grandi e momento aki pa nos por kuminsá na gana djabièrnè aki sigui pa djamas anto nan nifiká ku si nos pidjemos pa dos wega nan ku nos por klasifiká pa promé bia manera nan ta bisa un dje paisnan di mas chikitu nos lo bira ku a yega klasifiká pa un mundial. Anto a bo ta bisa ku nos ta haña mas chèns pasobra tin mas a skohe pa bin yuda Kòrsou òf bin hunga na Kòrsou. Bo por bende nòmber di esnan ku nan a bisa ku a na último ora a skohe tòg pa bin yuda e selekshon? Sigur sigur ta tin ta hungadónan tur ku práktikamente a partisipá den tur selekshonnan hubenil di Hulanda. Pasobra nos sa Hulanda bo tin. Jong Oranje ku etcetera belofte team di di Hulanda yama nan Oranje ta kome un hungador ku for nan di diesinku aña a participa den tur e e seccion seleccion hubenilnan di Hulanda anto mi por misa un di e nombernan ta esun ta Ichong mes Esei ta esun ku a mi ta bisa ku a nase kinan despues a bai Hulanda a pasa den tur hubenilnan di selekshon di Hulanda. Nèt e stap pa drenta pa selekshon grandi di Hulanda e no yega. Nos tin Armando Obispo ku tambe a bin awoki ku ta un hungadó ku basta dia nos ta su tras pa bin yuda nos kinan bin partisipá pa Kòrsou. Por fin a yega e momento ku e tambe a bin abou. Sontje Hansen, Sontje Hansen ta un hungadó ku Tres kuater aña pasá ta tin un mundial di un hungadó bou di shete aña na Brazil. El a bira máksimo goleadó del torneo ei na Brazil. Tambe e tambe bin awor aki pa bin partisipá huntu ku nos. I nos tin ora ei Bazoer, Richente Bazoer, ku ta un hungadó ku sí a yega hunga den selekshon di Hulanda. Anto ku bon e dispensashon pasobra e longa weganan di fogeo. Si bo hunga weganan di fogeo den di Hulanda e no ta strobá bo ora ei pa bin hunga pa bo pais nativo, anto de ora esei e tambe a wara hopi si pasobra el a participa den wega di amistad kaba ku Hulanda, el a pensa semper ku kisas e por sigui dren door bai, pero tog na final e tambe bin awoki bin bin yuda e ekipo di Kòrsou. Ta nifiká nos tin un sigur un un sinku pasobra tin ainda nos tin Josha Brenet, P'esei a bin un par di ratu promé kaba ku tambe a hunga den selekshon Hulanda, tambe tin un yu Kòrsou ku tambe a final bin hunga den selekshon. Ke men nos tin un sinku hungadónan i sigur ku di nivelnan haltu, pasobra for bo yega na nivel di selekshon Hulanda ta nivel haltu ku den momento ke bini pa bin partisipá pa selekshon di Kòrsou. Anto nan kada un ta di un ekipo hulandes òf di Kòrsou, anto kon nan ta nan ta akoplá ku otro dor di train diferente seshon di training aki na Kòrsou? Sí, esei wak, selekshon esei ta konta pa no Kòrsou, esei ta kenta pa tur otro selekshon. E hungadónan aki hoy bia nan a nase òf nan opleiding di di enseñansa futbolístiko nan haña na Hulanda. Anto na Hulanda kompara ku otro pais ta un malchi tin for e Ku tur hende ta kos hende ta train. For nan mucha kuminsá djabou bien ariba, bo tin nan tin un studiegroep, nan ta yama e kos ei, un studiegroep den un sierto kompania tambe bo ta haña un studiegroep ku ta studia e futbòl. Anto na momento ku nan bisa oke nos tal direkshon nos tin ku bai ku futbòl, awor di tur ekipo na Hulanda for di prof te na amateur ta e malchi ei nan ta bai sigui. A nifiká Ora un adornan aki bin topa otro, e base dje futbol, nan tur a dominá kaba, so nan a bala huntu, nan opleida nan yen huntu, por ta esun a yen na Limburg, otro na na Friesland, pero na final ta mesun malchi, nan tur a haña, kaba ora nan yega kor yega topa huntu pa hunga bala, e entrenador di kasi deka ta trata nos entrenador, e dos luna, dos simannan ke tin e ta kue kos hinka den otro, trata na kohe plannan, sierto sierto koordinashon entre nan, anto e selekshon ta bai. P'esei ta algu ta sosodé. Ku tur pais eigenlijk. So kaso praktikamente tur pais awor aki tin hungadónan ta hunga nan no den pais mes, nan ta hunga pafó di pais, anto na momento ku tin selekshon di FIFA tin sierto periodo ku e ta buta ku selekshonnan mester hunga, anto ku tur tim ta obligá na laga nan hungadónan Bai pa hunga pa nan selekshon nashonal di nan pais, ta nifiká ta konta pa tur, e temporada ta konta pa tur pais, ta nifiká ta un dos simana ei eigentlik e tur e paisnan ta haña, selekshonnan haña pa nan prepará nan hungadónan pa bai duna lo máksimo. Dus esei ta sosodé awoki ku nos tambe, ku e hungadónan tur a yega for di djaluna nan a kuminsá yega, anto nan promé tren a hiba djaluna mes ta tardi, ayera nan a tren, awe tambe nan a tren, un bia dos bia pa dia. Mañan ta bira nan ultimo tren, bo cuando mañan si ta porta cera pasobra ya bo sa e koki ta dje importante ei cu tin hopi cen den dje cu dje mi aki no lo manda un hende basta dia kisas awoki ya caba nan lo bay trena nan wak tur nos trena pa wak kiko nan ta mira anto pero e ultimo tren hopi bia bo ta bay un poco mas den detaye kiko bo ta bay haci anto e tren si ta sosode porta cera pa no tin potokijkers nan ta bisa na hulandes. Anto e direktor teknikonan ku ta na kabes di e selekshon, ku ta train e selekshon òf prepará e selekshon, tur awor aki ta hulandes europeo? Nos tin eigenlijk Dick Advocaat ta entrenador, ta un entrenador di un trayektoria hopi largu na Hulanda ku a train dos tres bia a train selekshon di Hulanda mes tambe, ta nifiká e ta esun enkargá e trenador mayor di selekshon. Banda di dje e tin un meneer Cor Pot ku tambe ta un grandi eigenlijk. pa loke ta selekshon di Hulanda den pasado, pero huntu ku nan a bota algun tòg bo sa sigur un di nan mucha di tera ku ta un mucha hòmber Seintje ku tambe ta den un dje promé den nos a kuminsá ku e proyekto aki binti piko aña pasá es ta un dje proménan ku a partisipá ta un mucha tambe nansé aki ta dominá papiamentu bon. Anto e tambe ta den e staf. No tin un Dean Gorey ku ta e tin trabou si konos awor aki di direktor tekniko na e kantor FK. E tambe ta un kondó ku un prof na Hulanda. Ta e hende mas Suriname eigenlijk pero e ta kasá ku un yu Kòrsou. E tin un su yu tambe pa konta den selekshon pa pa Kòrsou. Ta nifiká huntu ku den FK tin algun hende tambe ku ta un tiki yega na nos ku ta komo di kultura pasobra e komunikashon ta hopi mas ta hopi importante ora bo ta de ku ku selekshon anto ku ta yudando de advokat anto bo bisa ku ta hende e kosnan ta kanando pasobra e tim a gana mas muchu mas tantu ku a pèrdè den kuminsamentu a tin tiki problema si kere di adaptashon pa dek mes tambe pasobra futbòl den regio aki e ta poko otro esun den Europa pero nos tin bastante wega kaba ta bai ku nos ta ganando. Ban spera ora ku awor ku ta e momento krusial mes tambe nos logra sali for di porta grandi. Si, sigur sigur, ta p'esei mi ta kuminsá prepará e hendenan, buska bo bandera, fin mañana meinta, sòru pa bo kuminsá kainta Kòrsou, pa nos keda blou blou, anto pa despues nos sigui grita e viktoria otro mañana ku Dios ke. Nos mester di djeshonan. Si nos hasi e stap ei bon, si e nos apoyá e hendenan, e muchanan mes Prosperá ku viktoria, esei ta nifiká ku no kada be ku nan prosperá nos ta bai un stap mas dilanti den deporte i internashonalmente nan ta kon rekonosé i konosé Kòrsou mas mihó posibel pasobra e mensahenan aki ta mensahenan ku ta bai internashonal i hopi hende no ta para ketu. Pero ta un produkto, e ta un produkto turístiko tambe, pasobra ora e hendenan tende di e pais Kòrsou i kiko e pais ta ofresé, nan ta interesá pa bin wak Kòrsou djaseka. Ke men ban pa ban move pa e movidanan riba tereno ta viktorioso pa nos pais. Mi ke puntra señor Caldera, ta di kuantu invershon di kapital nos ta papia aden Ora nos ta papia di un seleccion nacional asina. No, sigur sigur ta algo aki. Bo tin un donan prof den bo seleccion ku ben di ta un donan ku bo mester cumpli ku nan pa nan parti di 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 e entrada. Pasobra niun niun homi na mundo no ta sikoy por nada mas. E acomodacion pa bo por pa bo por Un gadon por duna nan mester lo mas komodo posibel pa loke ta e parti di logistik, pa loke ta hotel, transporte, tur e tipo konan asina e mucha un gadon mester ta komodo. So hopi un gadon tabata algu den pasado sosode nan no ta bin pasobra si den nan team tur kos ta nechi regla, hotel nechi, transport nechi, bo ta bia kisas den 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 mi sa ku esaki nan ta bafia pero hopi un gadon profesional den first class por ehempel business class. Nan ta biaha sertamente tur e kon ei ta nan ta kosta plaka anto bo por sigur riba un mion bo por konta ku kada un biaha ku un selekshon asina tin ku move ta den karera esa dos siman nan ta keda huntu bo tin buska un aduan ku ta bin tin tin ta bin di Saudi Arabia tin ta bin den pasado nos a ta bin for di Australia nan a bin di nan ta tur ta bin di Hulanda bin ku ta korea ke men ta bin di hopi parti di mundu anto E tur ei ta kumulá bira un kos serio ku di moda ku sigur bo konta den un riba un miyon florin pa kada un trip asina di un selekshon. Ke men e gastunan ta wòrdu kubrí? Sí, gastu ta wòrdu kubrí. Nan por yega plus nan ta haña plaka pagá pa un bala. Sí, sí, nan ta haña tin tin awor ki ta e direktivo nobo di FK sòru pa tin en bèrdat nan haña algun sponsor bon lokal nos tin Mi sa ku no mester menshoná e nan, pero nos tin un keten di hotel grandi ku ku ta sierto sinseramente ta ta sponsor algun tempu kaba. Nos tin kompanianan lokal mes basta grandi ku por ehempel airport holding ku tipo di lugarnan asina ku ta kompanianan bo bisa semi gubernamental ku ta tambe ta bezig ta sponsor. Significa Nos a e kaminda finansieramente pa nos atendé kaminda pa tur kos ku bo kuminsá tin un aloop. Den su kuminsá e konta pa un tiki pegá, un adon ta yega, un tin tin nan yega afó, un tin pariba i kue, un ku hotel ta bai, transporte, tur kon nan ta reglá, un charter un ta reglá pa sali djes un isla bai e otro. E kon ei na un momento ku no ta problema mas, e kon ei ta wòrdu reglá fo'i trempan i pa reglá fo'i trempan ta kosta plaka. Sí. Anto nifiká. No tin bruashon mas. No tin bruashon mas, ke men loke mucha mester hasi awor aki, tren, hunga bala pa nos gana wega bala. Anto, FIFA mes tambe ta yuda kubrí gastunan òf no? Sí, den sierto kaso FIFA ta bai wak bo klasifikashon. Manera awoki mi a komprendé, mi no sa ku ta bèrdat, pero si nos klasifiká mi a komprendé awoki pa e mundial tin un bedrag, tin un par di mion pa ku ni nuebe etcetera ku ta bin pa e ekipo ku kada ekipo ku klasifiká pa mundial. Pasobra bia segun bo fase, segun bo ta klasifiká kada un fase, Tin un bedrag eigenlijk ta bini di parti FIFA si pa pa sostené bo parti futbòl. FIFA duna sèn tambe pa desaroyo di futbòl tambe. FIFA ta duna sèn pa desaroyá futbòl di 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 mucha normal. E ta duna sèn pa futbòl di femenino. Kemey tur kampeonato pais mester un kampeonato femenino FIFA ta duna sèn p'esei kada tantu luna un un pòt ta bini abou di parti FIFA Pa sierto proyektonan di anto Kòrsou tambe ta konta di dje momento pa desaroyá bo futbòl lokal den tur kategoria tantu di mucha hòmber komo mucha muhé tambe. Papiando di futbòl femenino m'a komprendé ku otro aña tin un kampionato komo tal di. Bon esei ta normalmente tambe e futbòl femenino tambe keda pará mesun ku esun di e mucha hòmber pero E interes pa futbol femenino ta hopi grandi na momento aki. Campeonato ta drai, nan a drai un campeonato ultimo cu pa como el toeval Interwel sta cu te team cu mi ta train, pero di mucho mes den cas aki a bira campeon. E ta Copa Corsou, no campeonato e Copa Corsou, ta tin un Copa Corsou dos di julio final a wou runga, anto Interwel a bira campeon. Pero nos tin e hopi mucho muhernan awor ke cuminsa interesa den futbol, so a trata bay den pasado trata bay school pa motiva mucha mas cuminsa hunga. Pa nan ta usa un bala. Bo tin hopi mucha ku ta hasi otro deporte, sòftbòl etsetera ku tambe ta bin hunga bala. Anto e punto ta ku den e momento aki futbòl ta bia mas tantu ku kualke otro deporte. Ke mei tin un selekshon di u diesinku di mucha muhé ta bai afó bai hunga, u dieshete ta bai afó bai hunga, u binti ta bai afó bai hunga. Tin torneo lokal tambe den tur e kategoria ku fifa ta organisá ku nos ta partisipá. Anto outomátikamente kualke mucha ku ta hasi deporte. Sean mucho sean bo no gana kuné pasobra bo ta den un avion bai keiru un pais bai un bala su deporte e ta e ta leuk anto den un dor di esei bo ta yama hopi mucha muhe tambe awor aki ku ta un gana haciendo otro deporte ta interesá den momento pa bin hunga futbol tambe. Awor ora ku e futbol aki E seleccion awor aki, si e clasifica, cuanto wega mas e mester hunga pa nos bisa e por clasifica? Of. Si nos haci un conteo, ke men esey ami sigur a haci caba, diescuatro punto pa clasifica limpi limpi. Nos a diescuatro punto a identifica bo mester a gana tres wega. Empatá dos, ke men tres be tres, tres be tres, tres be tres ta nuebe, anto no kuater be wega bo estará gana. Ke men kuater be tres ta diesdos, bo empatá dos ta bira dieskuater. Ta nifiká pèrdè bo no maki pèrdè, nos empatá un wega aba, nos empatá kontra di Trinidad na Trinidad. Ta nifiká si nos ke pasa sin mester wak kiko niun otro ekipo ta hasi etcetera, Nos mester gana Jamaica djabièrnè aki, pasobra nos prome wega ku nan, anto e ultimo wega ku nos ku nan na nan kas, ta nifiká gana nan, gana Trinidad dja ku nos empatá ku dje na Trinidad, nos a gan'é djamas aki, Bermuda ku ta esun nos ta konta komo esun mas swak den e grupo, bo tin ku bai na nan kas, mester gana nan, anto na e momento ei bo bai. Bek Jamaica pa e ultimo wega, bo mag sa ku empate, bo sa ku enkuate i bo bo a klasifiká. Bo a klasifiká. Bo a klasifiká. I nos por kosa por kambia, no mos di bisa ku djamas aki Trinidad ta hunga kontra Jamaica tambe na Trinidad, na Trinidad. Si Jamai si si Trinidad logra saka mas e ta Un punto for di Jamaica, e caminda bira un tiki mas facil pa nos ori. Si, pasobra ta swak. Ta dos punto menos nan tin, anto por ta cu diesdos punto mes nos bisa ki ban nos ta clasifica ori. Ta fica, pero pa nos tin mes tin den man diescuater punto. Nos tin gana nos dos wega aki nan, gana Bermuda, anto ya bo gana miho pero bo sa cu empate mes contra di Jamaica na Kingston Jamaica, anto nos ta nos ta cu dos pia den mundial. Ya, ke men ta ke bala tin ku lora na favor di Kòrsou. Korekto, si, si. Pa nos bisa ku nos ta viktorioso. Awor, e mundial, ki ta e ki ta e periodo ke ta tuma lugá i na unda? E ta tuma lugá na otro aña 2026, hopi ya mundial den periodo di Augustus. vakansi, pa yüni, yüli, etsetera, e ta tuma lugá. E ta tuma lugá na tres pais e biahe. E ta tuma lugá na Canada, Merka anto ku Mexico. Anto esei a buta ku nos ta bisa hopi bia si nos ta un momento e momento pa bo klasifiká pasobra normalmente ta tres pais bo menshoná ku ta den nos regio anto hopi bia ta nan ta stroba hopi no nos so mara e pais den Caribe ta e tres paisnan ei ku nan futbòl ta muchu mas elevá ku mas hende ta wak futbòl un Merka no tabata konta a mak mei temporada ku selekshon di Merka ta bin Kòrsou kinan Bin perde 8-2. Pero awor ki nos por ni soña ku e hoki na momento pasobra nan a ku tempu nan a sigui na desaroyá. Ta aña kos for di aña 1970 aña mi ta papia, pero nan a sigui desaroyá hopi i ku hopi hende djafó mexicano, argentino tur hende bin nan a bin nan futbòl na nivel tòp awor ki ta signifiká nos no mester a bai enfrentá e paisnan ei pa nos por yega mundial na e momento aki. Ke mende dor esei e chèns ta mas grandi. E porta aki mas grandi pa nos klasifiká. So si aki kuater aña si bo no klasifiká awor aki, aki kuater aña si bo tin bai topa nan bèk atrobe, anto bo por yega, pero e temporada muchu kòrtiku pa nos por drecha nos mes pa yega na e mundial di e paisnan. E paisnan ei futbòl ta hopi pashon den e paisnan ei, ku públiko ta biba ku futbòl den e paisnan ei. Mexico sigur, Mexico tin hopi aña kaba ku futbòl ta ta tur kos pa hende nan ei. Anto ku nan ta un level kaba ku nos mester, nos no so, nos tur di Caribe aki, rato rato bane un Trinidad ei partisipá na un mundial, un tempu pasá Jamaica tambe a logra di penetrá, pero e ta bai un poko mas tra ku normal. E selekshon a dal awoki ta e selekshon ideal pa nos sigur ke nan di Kòrsou por klasifiká. Awor ban bek riba nos futbòl lokal. Ku a keda paralisá, ku hopi bai bin, hopi bai bin, anto el a keda paralisá pa un periodo basta largu, ku a perhudiká eigenlijk e deporte den su totalidat. Sigur, sigur. Awor, manera bo a kaba splika awor ei, e deporte ta bai start. Kon e ta bai? E ta bai start ku garantia ku e ta sigui òf ku na kaminda trobe por bin opstákulo? Esei. Anto kon e sponsorship den e pa inbertí den e e tipo di deporte ei ta na e momentunan aki? Esei ta souiso niun sponsor no tin sa pa invertí den algu ku no ta move. Anto bo tin ku bai Tin ku bai elevá esei bèk atrobe. E wega ta tin ku kuminsá kaminando kuminsá kana, anto mi ta kere si ku hende hopi interes den futbòl, awor sigur e asuntu di selekshon aki ta buta ku tur hende ku asta kompanianan lo wou ta habri loke interes den futbòl si nos a bisa ku un pa un evento ku tin djabièrnè aki Ya tres dia prome ku e evento tuma lugar ya kachi a kaba, mi ke mendi ten na e meta ku a bai negoshinan kumpra asi ku mi ta interesa den futbol. Ta significa ku mi ta kere si e kampionato start, e start bon. Manera e señor a bisa hoy, sin problema, sin protesta. Nos tin un mala sueldo ku e kuando kuminsa semper, semper ta bin algu ku tin un protesta ku ta stroba e desaroyo. Ban spera ku esei no ta e kaso. Ku despues di tres aña ku nos por sta ta limpio bek atrobe, anto ku pasobra nos tin un kampionato ku a drei, na tin un Kopa Kòrsou ku nos hunga mei mei, a ta kana hoy bon, a kana relativamente bon, ku sin problema, a tin un final muchu muhé, final muchu hòmber, ke mei a sebe hoy bon. Si nos kampionato lokal tambe por kana mi un kos asina ei, outomátikamente kompanianan ta bin aden, bin sponsor etcetera, anto ku segun tin sèn ta kore den futbòl e tambe ta yuda. Nan no por bai sin sèn mas, anto pa sèn E clubnan haña entrada, nan por prepara nan jugadornan mihó, nan por tur cos, bo tin mihó material, mihó entrenador, mihó tur cos bo por haci. Un weganan internacional pasobra na nivel di club tambe bo por bai afó of invita un team bini kinan pa bo midi bo mes. Anto esey antes tabata pasa hopi na Curaçao cu nos futbol den pasado tabata Mi no ta bisa mas mihó pero nan ta por kompetí en bèrdat mihó si kontra di timnan regional. Mexico nan ta bin Kòrsou, ma mi a duna un voorbeeld awor ku un selekshon Merka ta bin Kòrsou pèrdè kontra un tim, kontra Yòrdan, un selekshon Kòrsou. Signifiká pero e tempu ei bo a tin e futbòl tabata tòp, hopi hende ta wak wega, ta tin hopi sponsoring. Den pasado nos tin, por nan menshoná nòmber defuntu Morty Maduro ta un magnate di banko etcetera ku e mes tabata Presidente di e Federation Football, pero e tabata un di dos di tres homber den FIFA tambe pa colmo. Ta significa e cosnan ta move ke men si nos por yega na e momento cu tin hopi intercambio atrobe cu paisnan. djafó, paisnan bin kinan, nos hungadónan a bai afó, bai hunga bala etcetera, automáticamente e nivel ta subi pa tur esei tin haber si ku sponsoring. Anto mi ta kere wak nos tin un ekonomia anto bisa kuminsá drai, bon mi ta bisa no, ekonomia a kuminsá krese ta nifiká kompanianan ta hañando mas entrada, ta nifiká mi ta kere nan loke hinka algu tambe pa yuda desaroyá muchanan, no pa futbòl so pero kualke otro deporte tambe. Abo kon Henry Caldera mes ta mira manera mi a splika na inicio ta nos pais a ta bay cumpli djabierne net e dia di futbol ey ke nos mester haña un regalo masha grandi mes net e dia di futbol ey nos ta cumpli diesinco aña di existencia kon laga bisa abo lo relata deporte den e pais nobo. Kon bo ta haña e interes gubernamental ta, anto e proyekshon pa ku deporte en general? Bo en prinsipio e ta dependiendo hopi bia depende kua e gobièrnu òf hende ku ta den gobièrnu hopi bia ku e deporte ta wòrdu aserká. Antes bo ta tin bo tin un fundashon Cedreco ku ta dor di gobièrnu mes ta wòrdu supsidiá anto ku tabata parti bala sòru pa kursonan etsetera ta ta move pero ya e un manera òf otro tòg eliminá Cedreco lanta un otro un fundashon ku tòg no ta mes Un ta un ta mes aktivo na modo di bisa en bute asina, kisas dor ku supsidio bira menos tambe, anto pa lo parti di Pero gobièrnu. Cedrico bo tabata sintié, eh? Bo ta mir'é, Korekto, si, sintié, den tur deporte, bo ta futbòl, olé. beisbòl, si, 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 ta tin masha hopi un entrenador. Bo ta kòrda ku tin Cedrico. Sa bo Bo ta kòrda sa di ku, Cedrico, si. si, si, anto ta tin hopi un eks hungadó, eks pelotero, eks futbolista, tur a bai traha Cedrico pa bai na vèldnan duna lès, duna yuda muchanan ku futbòl, ku beisbòl, etsetera. Significa pero e parti ei ora bin den un cierto periodo bin cierto inkrimping u en berdad bezuiniging etc nos a bisa cu cosnan cu ta pasa anto tur eseinan a a worde elimina pero bo ta sinti cu awoki toch mi sa ke un manera of otro e gobierno actual bo ta mira tin diferente caminda nos a mira mi ta mira cu Vèltnan ta kaminda vèlt tera tur ta bira hopi vèlt tera a bira yerba tantu futbòl komo beisbòl vèltnan ku ya yerba a bira a daña anto a haña yerba nobo esei ta signifiká ku mi ta sinti si ku den e loke nos tin awor na gobièrnu ku tin hendenan ku tin un poko mas Kurason pa e deporte, toevallig mi un pek pisas ta un hende ku mi mes a train un deba, anto un pek pisas tabata den direktiva e tempo di un deba, nos a bai un Concacaf komo direktiva ami komo entrenador, ke mi sa ku e ta un persona sigur ku ta hopi ligá ku ta entrenador tambe, ku ta entrenador di futbòl tambe, ta nifiká un hende asina outomátikamente e ta su kurason ta bati deporte un poko mas tantu ku un hende ku Ya, ta bai Hulanda el a studia bira doctorandus den mi sa kiko el a studia bin Kòrsou anto e ta sintié manera un hende ku a pasa dor di dje. Ke mi ta si ami tambe manda fichi den deporte anto por ta si mi ta mandatario lo mi a pensa mas en berdad un tiki mas den Asuntu di deporte ku kualke otro hende ku no hasié nunka, anto ku ta studia boy nan ta ta studia girl, anto nan bai studia bin pero nan ta konsentrá riba e loke nan a studia ku nan profeshon, anto ménos riba algu ku nan a hasi di kurason. Anto mi ta kere esei ta diferensha. P'esei mi bisa esei mi ta kere ta diferensha entre depende ken eigentlik na momentu a sinta komo mandatario ku e E bala, e deporte tambe por desaroyá. Mi ta spera, manera mi bisa ku nos ta diesinku aña en bèrdat ku ku nos nashon en bèrdat den kaso ta eksistí, anto ku djabièrnè aki ta dies dies, anto ku en bèrdat ku nada mas grandi ku nos kuminsá buta e promé stap djabièrnè aki pa den novèmber na momento ku nos kabe un nos weganan anto ku Nos ta klasifiká pa mundial, anto mi ta kere sigur ku hoy ta un boost. Masha grandi. Si un a trese lanti hoy ku deporte ta algu turístiko, bèrdat. Den momento si ora kachi nan kaba bo sa ta hopi hende bin di Aruba, na kantidat ta bin di Boneiru, na kantidat mi sa di una mas Jamaica tambe bin. Dan ta nifiká ku hendenan ku a bin pa bin wak e wega entre Kòrsou ku ku. ku Jamaica den e kas aki, anto pa mi tin sigur p'e wega di di Trinidad tambe, anto Nan lo bin. bo nomber ta bai zona, ta e ta Internacional, zonando kaba internacional. mundialmente, anto hende por Kòrsou ta unda esei ta, anto automaticamente bo ta haña tambe ta yuda e parti turistico manera hopi bon ku señor Tresilando hoy. Anto hende mester komprondé tambe ku ora bo invertí den un Un proyecto asina ta un negoshi e ta. Anto ora bo inverti den dje, bo ta haña rendimiento, anto e rendimiento ta ta bai hopi mas leu ku bo mes ta pensa e invershon ei por bai. Ta p'esei mi ta apoya tantu e titularnan di gobièrnu pasobra Caldera laga nos ta honesto, si tin un momento ku e pais aki ta buta diferensia di opinion un banda, Ta ora nos logra riba tereno di deporte. Tur hende ta tene mai otro, tur hende ta grita. Bo a lubida mes ku bo ta tin un grudge ku un hende i bandanan. Anto si bo por usa e momentumnan aki pa nos por manda e pais aki na laria ku meresé di bai laria, mi ta kere ami komo un titular lo no a spar nun depchi. No korekto, esei sigur. Pero ya. E nan e nan bisa ku esun persona ku a bin ku inisiativa aki tambe dje asuntu di mundial aki tabata Jean Francisca. Anto semper ta menshoná ta pa traha riba nation building, Sí, nation sigur. building. A traha suma futbòl, nos a mira ora di mundial di futbòl kon nos tur pais, esun ta Brazil, esun ta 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 Hulanda, esun ta Argentina, pero hende ta loko awor ki nos e hopi dje e kolombianonan tambe tur hende ta den grupo ta sostené, pero mesun kos awor ki mi tin sigur Ku tur e gruponan awoki a las huntu pasobra tur ta Kòrsou na momento aki. Sí, tur ta Kòrsou. Anto Tur e sektornan a bira Kòrsou na momento aki ku fika aku huntu ku nos mes aki nan anto e nation building ku nos a trese ta bo e deporte a trese huntu aki nan atrobe. Nos ta bai pa un korte komersial anto despues nos ta bin sera e programa. Amaryllis Clothing Boutique riba Kaaskorreweg 69. Bo ta buskando un paña kuater XL òf size small òf un paña ku ta fit bo bunita? Pasa na Amaryllis Clothing Boutique riba Kaaskorreweg. Pañanan ku imprentanan di Afrika di tur size. Bo ta kordialmente invitá pa pasa na Amaryllis Clothing Boutique Shop riba Kaaskorreweg 69. Ku number di telefòn seis nuebe shete, 66, 69. Abrí di djamars pa djasabra di dies or di mita te ku seis or di atardi i djadumingu i djaluna nos ta será. Amaryllis Clothing Boutique Shop riba Cascorraweg 69. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Sí, ta ta un placer pa nos tin señor Henry Caldera den nos programa. Nos tabata sa cu nos programa lo ta ta un programa y bon yena awe. Nos ta gradici bo pa bo tabata presente. Anto nos ta duna señor Caldera e ultimo e oportunidad, e ultimo oportunidad pa por dedica algo na e pueblo. Bon, mi ke tòg na e oyente, e pueblo en general, nos por adelante un porta grandi e momento aki ku ta e puridat pa klasifiká pa mundial. Nos na altura, kachi nan a kaba, pero. Tin diferente media, radio, televishon ta transmití, tin kaminda nan ta buta skerm grandi ma komende pa pa tur manera ku por yega pa komo grupo wak wega. Laga bo stem resoná, mi ta kere un don den stadion ei, mi ta lo lo tende kon Kòrsou esun ku no ta den stadion lo ta animando nan, pasobra kada un tiki ta yuda i nos ta ando na kas, mi ke laga e vibrashon di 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 nos tur komo pueblo Bai den huntu ku esunnan ku ta kasi 10,000 sintá den stadion pa nos bon sali viktorioso for di dos wena aki pasobra ta algu hopi hopi grandi un dia sigur pa djabièrnè aki spesial pa nos akinan anto un pais manera ta riba nan ta riba mapa nos mester di pais di mas chikí ku por klasifiká pa mundial laga nos ban p'e huntu tur hende anto ban animá i pa nos por selebrá despues otro aña den yüni aki nos tur Esun ku bai mundial lo ta bai, pero e otronan ta sintá na kas ki manera señora Tresilandia komo un nashon ta mira Kòrsou hungando den mundial. Mi ta kere ta kos pa lágrima di di alegria kore mi ta kere seka nos tur den momento ei. Masha danki pa oportunidat, anto kualke otro bia nos te atrobe. Mi ta gradisí bo masha tantu mes, anto na esnan ku ta skucha nos, Kòrda riba e mensahe ku mi a manda Fei Trempan ku ta bai tin un reunion i ku bo mester tei na e reunion pasobra bo ta indispensabel, anto prinsipalmente esnan ku a paga nan mester tei pa nan por tuma nota ta kiko ta e desaroyonan di e loke nos tin pendiente ku ta e kaso pa tokante kasnan di pueblo kontra gobièrnu. Pa tokante e deporte, tokante di dies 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 nos pais, bo por bisa kiko bo ke, unda ku bo bai, ta aki ta bo lombrishi, ta aki bo lombrishi ta dera, ta aki bo tin ku sirbi. Bo nòmber no ta kambia nunka, si ta yu Kòrsou bo ta, yu Kòrsou bo ta, bo no ta bira otro. Nos mester ta krítiko kontra otro, pero ku e meta firme ku nos mester abusá di otro. Nos no mester pura moda di mata otro. Nos mester pura moda na nivel di buta atenshon riba loke bo ta para p'e. Anto, pone atenshon riba loke bo ta para p'e, esei no nifiká ku bo mester ta bulgar òf e otro kontrinkante ku bo ke laga P'e bira visto loke abo ta para p'e, abo mester ofendé. Ban pura moda di elevá tur e diskushonnan aki, pasobra despues dje sinku aña ta bin dje seis aña, ta bin dje shete aña, nos nashon tin ku sigui krese, anto nos mester di kada piesa den e pais aki. P'esei bo a nase akinan. P'esei Dios a regalá nos e tera aki. Ta pa nos uni Anto hasi kos bon pa nos uni i krese huntu. Anto djabièrnè aki no ta koinsidensia pa ami ku ta dies dies, diesinku aña despues ku nos nashon a lanta ku nos tin dos wega riba nos pais kontra di primeramente kontra Jamaica anto despues nos sigui kontra Trinidad. Ban usa e momentonan aki pa nos uni forsa. Anto uni forsa ke men join den kaya, den un otro kaminda manera señor Caldera kabi bisa awor di ku ta mustra e wega di futbòl, laga nos bos resoná positivamente, kuminsá buta mañan bo bandera na bo outo. Un tin mas mihó orguyo ke bandera blou ku ta pertenesé na abo si bo but'é na bo outo. Buska un, but'é na bo outo, ward'é despues, otro siman ora nos ta bai enfrentá no Trinidad and Tobago no? Sí, otro siman nos ta enfrentá Trinidad and Tobago, e ora nos ta bolbe but'é. Asina nos ta keda huntu, huntu, huntu den konklaf blou blou pa nos por logra un mihó Kòrsou, un Kòrsou ku ta transportá desaroyo i bos di nos pueblo den otro nashon pa nan bin wak nos. Ora nan bin wak nos, nos ta haña bida, pasobra tur schakel ta bende. Pasobra nan tin ku kome, nan tin ku bebe, nan tin ku drumi, nan tin ku kore, nan tin ku lanta. Anto ken t'ei pa ofresé e servisio ei? Nos ku ta di Kòrsou. Ke men si bo ta sinti ku tin un merkado ku bo por bende un pechi, un flanè, bai peshon. Warda un tiki dje sèn ei, inbertié otro be pa bo sigui krese. Pasobra despues di esaki si nos logra pa yega mundial ta bin mas desaroyonan ku bo mester ta al tanto pa asina ei huntu e nashon ku nos ke papia di dje komo nation building pa nos por hals'é. Nos ta yama djaki, manera señor Caldera a kabi bisa awor ei, e titular ku a kuminsá ku e idea pa yega mundial ku ta señor Jean Francisca, nos ke yam'é masha masha danki komo un suidadano ehemplar ku a mira mas leu. Ban p'e soño, anto mi ta yama bosnan tur bon nochi, felis anochi, keda manda e mensahe ki un pa otro via app na tur sort di forma pa asina ei nos vibra di alegria despues ku nos por ta klasifiká pa bai mundial. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason, di shetor pa ocho or di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardit Merien.